Ces kuv cov paj ces kuv muab rhais cog rau ub rau no na. Tawg tau zoo nkauj kawg os. Lub liab liab no. Cov no kuv mus txog tom tus tswv qub. Tsaib no kuv, pog tsaib no kuv yuav es lawv tsis muaj color ntau li kuv cov no na. Lawv muaj cov xim paj yeeb xim pheej dawb dawb li no xwb os. Twb yog kuv yuav los nws poob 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 noob es tuaj no ntau es kuv muab rho cog rau ib tais rau ub ib tais rau no es. Tam sim no ces nws thiaj li tseem muaj cov color no ntau li no. No zoo nkauj kawg na. Thaum peb nyob Vib Nais ces nws muaj tib xim no xwb os. Nws muaj tib xim no xwb na. Ces tuaj txog rau teb chaws Amelikas no ces lawv ua cov paj no nws muaj no ntau color tiag na, zoo nkauj kawg os. Hnub yuav los snow ces nws poob noob tag rau hauv ces nws rov qab tuaj nws li xwb na. Ces no kuv yeej tsis tau yuav noob coj los cog li os. Kuv yuav cov paj no ces kuv yuav tau ib taig no ntau li tais paj kuv thaij ua ntej ntawd ces kuv muab coj los cog rau hauv ces nws poob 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 noob ces ob peb color ob peb color ces tuaj no ntau ces kuv muab rho tshib cog ib tais rau qhov ub qhov no xwb ces nws tawg tau zoo nkauj kawg os. Lam thaij kuv tej paj. Tsob tim no yog ib tsob txiv na, tsob txiv phias, txiv maj coos. Wb nyuam qhuav pib cog, wb nyuam qhuav cog tau ob peb lub hlis no xwb na. Ces tsob no yog kuv tsob dib iab os, tsob dib iab loj kawg li. Tsis tau kev cab hmab mas cab hmab rau ub rau no li. Tawg paj zom zaws, ua qeb zom zaws. Tawg paj daj zom zaws, daj tshwb tshuv li os. Nce mus rau saum tsev li os, tsis tau kev cab hmab li seb. Nce mus rau puag saum tsev li os. Lub caij no ces yog yus nquag ces yus cog rau tej no xwb los yeej tau noj na. No ib lub loj loj ntau no na, tab tom ua quav nas zom zaws na. Ua quav nas zom zaws, yuav noj ntsis de, ntsis kuv txob los tau os. Tab sis mas ib iab es kuv tsis tshua de cov ntsis los noj xwb. Xav kom yuag ces muab cov nplooj laus no de coj mus tsau dej kub kub haus ces ib iab ces ntaus tau yus cov phab nyaj, phab nyaj thov txim, ntaus tau yus cov phab nyaj tawm thiab na. Yus tej roj tej ntshav nyeem nyeem, koj muab de cov nplooj laus laus ntawd ob peb nplooj coj mus tsau, muab tsau huv, muab tsau dej kub hauv lub khob es koj muab tsau dej kub kub haus ib iab no nws zoo tshuaj mob plab kem plab, zoo tshuaj, zoo ntaus kom koj tej nyuag roj tej hauv yaj kom nws yaj kom nws tawm los tawm khib nyiab kom tas los thiab os cov nplooj dib iab no na. Thaum peb nyob Vib Nais, kuv yawm txiv mas nws noj noj cov dib iab thiab ntsis xwb kuab mas kuv yawm txiv cov noj ntawd mas nws hauv tim no mas nws de cov niag ntsis xwb kuab thiab ntsis dib iab li no coj los muab tsaug es muab ntsis kua txob noj mas kuv yawm txiv noj noj ntawd kuv yawm txiv khov khov kawg li. Nws twb muaj 77 xyoo nws yeej tseem khov kho li os. Kuv niam thiab kuv txiv lawv ces lawv noj li no xwb ces txawm muaj nqaij los lawv yeej noj zaub li no nrog thiab kom yus thiaj li khov nyob ntev thiab no na ces kuv tej nyuag txwj los, los lawm. tog ua tshuaj thiab cog tau rau nqaij ntses nqaij nas lauj, cog tau tuv kua txob xyaw ntsib taum paj noj lauj li na. Cov no ces muab de de rau hwm no ces twb hlav tsis taus li. Kuv tsob txiv suav seb me mas mus mas ntsauv zom zaws lawm. Tsob txiv suav mas loj heev lawm. Kuv cog, tsab no kuv cog es nws tuaj es nws poob noob es nws tuaj cov kem xwb kuv muab rho tag, yog txhob rho mas ntshe tseem ntau tshaj no. Tsob txiv suav no na tsis tau liab li na. Ces kuv tsob tshuaj tsev me nyuam, mob qaug rau tsev me nyuam thiab no tsev me nyuam poob qe. Tsob qe, tsob no yog ib tsob qe, qe dab no, peb niam pog lawv cov Hmoob Ntsuab lawv tias qe dab no na. Mas tsob no yog ib tsob txiv siav os. Cov txiv siav no no kuv txiv wb mus taug kev wb mus no muab noob coj los cog na, muab noob coj los cog ces twb loj loj luaj no, twb txij kuv hauv siab na tsob no. Tsob no ces yog tsob vas khoom na. Tsob no yog vas khoom os. Thaum ib ob peb xyoos dhau los muaj muaj COVID ces wb tus muam nyob nram Fresno nws xa tuaj ces wb muab cog rho cog rau hauv cov tais no ces nws no los yuav los snow ces wb muab ntsaig mus tso rau hauv tsev ces thaum twg yog tias rov qab txog spring los yog summer ces wb muab tshem tawm tuaj rau sab nraum no ces nws rov qab ua kaus ntau, ob tug kaus no, xyoo no nws tsis ua kaus ntau npaum tsab no na. Cov paj no ces kuv cog rau ces nws poob noob ces nws rov qab tuaj xwb, cov paj no zoo nkauj kawg. Tauj dub ces cog rau hauv tais no muab rho rho no ces tshuav ib tsob ua dab muag sai xwb. Qe dab tsob no tau lawv hais tias qe tsuas, Hmoob Dawb mas Hmoob Dawb hais tias qe tsuas, Hmoob Ntsuab hais tias qe dab, qe dab. Zoo tsev me nyuam ua qoj, koj muab rho lub hauv paus, rho lub hauv paus coj los tsau dej kub kub haus na, thiab muab tsoo lub hauv paus coj los mus xwv kub lug npuab yus lub plab qhov mob mob ntawd na, tsev me nyuam mob mob qog na. No nws txawv txhawv, ua ua paj txawv txhawv, txhawv ob rev paj li. Kuv kuj cog cog tshuaj kawg thiab os. Yam twb yog tias zoo ces kuv yeej mus yuav coj los cog rau hauv tais no li na. Kuv yog ib tug niam tsev kuj nyiam txhua tsav txhua yam lauj, nyiam cog tshuaj lauj, nyiam cog tej nyuag khoom noj khoom haus tej ntawd li os. Ces no ces nce rau saum lub lawm na. Lub qhov rooj tawm sab tom no tuaj, ces yim no, yim sab tod yog Hmoob, yim puag tom kawg nkaus tod yog Meskas na. Ces ntawm peb no ces muaj ob yim, peb yog Hmoob thiab ib yim sab tod yog Hmoob na.